Jadi wali Allah ni tak ada siapa tahu. Sehingga diri orang itu pun dia tak tahu. Sebab itu kalau ada orang kata dirinya wali, itu bukan dah. Tapi ada juga yang berpendapat begini, wali Allah itu tak tahu dirinya wali kecuali bila Allah bagi tahu, maka dia tahulah. Dan Allah tidak bagi tahu seseorang dirinya itu wali kecuali apabila orang itu sudah selamat. Kalau diberitahu dia selamat, barulah Allah Ta'ala bagi tahu. Kalau diberitahu tak selamat lagi, Allah Ta'ala tak beritahu. Antara yang bercakap itu ialah Syekh Abu Qasim Al-Qushairi dalam kitabnya Risalah Al-Qushairiyah. Beliau menegaskan seorang wali tak kenal dirinya wali. Jadi perkara-perkara ya seperti ini boleh kita jadikan panduan. Kalau seorang itu dia mengaku wali Allah, di Melaka ada seorang datang daripada Syria, nama Syekh Abdul Latif Parpur. Dia mengaku selalu berjumpa Rasulullah SAW. Ini memang tak betul lah. Selalu mengaku bila berzikir boleh jumpa Rasulullah, berzikir boleh jumpa Rasulullah. Jadi dakwaannya itu membatalkan dakwaannya sendiri. Wali Allah ni dia tak pernah mengaku wali Allah. Kalau mengaku saya, itu bukan. Segala wali itu di bawah kubah kami, maka tiada yang mengetahui dia lain daripada kami. Allah saja yang tahu. Dan kerana inilah kata Syekh Al-Mursi, inilah murid kepada Abu Abbas, murid kepada Syekh Abdul Hasan Sazali, yang menggantikan tempatnya Abu Abbas Mursi. Kalau nak catatkan situ, dia meninggal dunia tahun 685 Hijrah. Murid kepada Abu Abbas Mursi ini Ibnu Athilah, pengarang kitab Hikam ni. Dan kerana inilah kata Syekh Al-Mursi radhiyallahu anhu, bermula mengetahui orang yang arif itu terlebih sukar. Mana wali Allah ni dia arif billah. Dia bukan alim tapi arif billah. Bila arif billah berarti orang ini sampai ke derajat ihsan. Wali Allah itu sampai ke derajat ihsan. Yang Nabi kata al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Seorang yang sampai ke derajat ihsan ni tuan-tuan maka setanding dengan orang yang hampir kepada Allah dari kalangan sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dzalikal fawzul azim. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar. As-sabiqun tu menurut keterangan menurut Al-Quran terdapat dalam surah Al-Waqi'ah. Sabiqun itu ialah orang-orang yang hampir kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Ulaikal muqarrabun. Jadi as-sabiqun al-awwalun maknanya orang-orang yang hampir kepada Allah minal muhajirin wal ansar, dari kalangan sahabat muhajirin dan sahabat ansar. Derajatnya tinggi.
walladzina tabauhum bi ihsan, dan orang-orang yang kemudian hidup kemudian daripada mereka dari kalangan umat Nabi Muhammad yang sampai ke derajat ihsan. Mana bila sampai ke derajat ihsan jadi arif billah, jadi orang yang hampir kepada Allah, setandinglah dengan orang-orang yang hampir kepada Allah dari kalangan sahabat Nabi Muhajirin dan Ansar. Tinggi sebab itu di sini kata apa ni tak perlu menit kerana inilah kata Syekh Al-Mursi, Abu Abbas Mursi radhiyallahu anhu, bermula mengetahui orang yang arif itu terlebih sukar daripada mengenal Allah. Ini betul tuan-tuan. Apa sebab? Sebab mengenal Allah dalilnya terang dalam Quran ada. Ya. Qul huwallahu ahad, oh Allah itu fa'lam annahu la ilaha illallah, oh tak ada Tuhan melainkan Allah. Innallaha latifun habir, oh kita kenal bahawa Allah itu pemberiannya sangat halus sehingga kita tak rasa. Habir, maha mengetahui. Dalilnya terang dalam Quran, tapi wali Allah ni dalilnya tidak ada. Terlebih sukar daripada mengenal Allah, maka bahawasanya Allah SWT itu dikenal dengan kamalnya dan jamalnya, patutnya kamalnya dan jalalnya, dan betapa engkau ketahui makhluk yang seumpama engkau. Maknanya kenal Allah itu dengan sifat-sifatnya senang, tapi nak mengenal wali Allah, orang yang arif billah tadi, orang seperti kita mana nak kenal? Kain pelekatnya pun sama, baju Melayunya pun sama, kopiahnya pun sama, serbannya pun sama, keretanya pun sama, makanannya pun sama, roti canai misalnya, tak ada beza. Sebab itulah bila Nabi mengisytiharkan diri dia Nabi dan Rasul, orang Quraisy kata, Nabi ke berjalan kat pasar ni? Nabi ke makan seperti kita makan? Yalah, Nabi lah. Betapa engkau ketahui makhluk yang seumpama engkau. Kita tak masuk akal kita lah. Ini besok kita terperanjat, di akhirat besok kita ramai terperanjat. Allah, jiran aku si fulan tu wali Allah. Tak sangka betul. Kalau lah tahu dulu, macam tu, kalau lah tahu, tapi dah di akhirat terperanjat ni, ramai orang terperanjat. Si isterinya pun terperanjat, ala rupanya abang ni wali Allah. Si anak pun terperanjat, Allah bapa pun wali Allah, kita tak kenal dulu. Sebab itu cara nak mengenalnya macam mana? Mintalah pada Allah, berdoa selalu. Itu caranya yang selalu saya sebut. Syekh Abdul Qadir Jalani 900 tahun dulu sudah sebut dalam kitabnya Gunia. Kita naklah berdoa selalu supaya Allah perkenalkan kita kepada seorang walinya. Dan adalah maksud bahawasanya Allah itu tiada dikenal ia melainkan pada yang nyata dari segala fi'ilnya, dan wali itu tiada dikenal ia melainkan pada yang nyata dari segala sifatnya. Dan seperti bahawasanya Allah Ta'ala itu tiada diketahui ia melainkan dengan taufiknya, maka wali Allah itu tiada diketahui melainkan dengan menyampaikan Allah Ta'ala baginya. Maknanya kita boleh kenal itu bila Allah beritahu kita, Allah sampaikan kita kepada wali Allah tadi. Macam tadilah Syekh Abbas Hasan Shazali cari, akhirnya ada orang bagi tahu dia balik, bertemulah dia. Nabi Allah apa tu? Nabi Allah Musa cari Khidir. Kerana dia percaya Nabi Khidir ni hebat, lebih hebat daripada diri dia. Walaupun dia seorang Nabi dan Rasul, dia merendah diri, dia nak belajar juga. Dia cari sungguh-sungguh.
Daripada Palestin dia berjumpa Nabi Allah Khidir di pantai Selat Bosfor. Kalaulah betul. Dan inilah yang tersebar luas di kalangan orang-orang Islam di sana. Di situlah tempat pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Allah Khidir alaihissalam. Cuba kita bayangkan macam mana dia berjalan, cari tapi Allah temukan. Diceritakan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Maka Musa AS pun bertemulah seorang hamba daripada kalangan hamba-hambaku, yang kami berikan secara khusus rahmat dari sisi kami, dan kami kurniakan kepadanya ilmu, sebaik-baik ilmu secara laduni. Jadi ada dua kelebihan Nabi Allah Khidir. Sebab itulah Nabi Musa dicari nak belajar. Tentulah bukan cari saja, tuan-tuan. Ingat cari itu saja ke? Memanglah tak ada diceritakan macam mana Nabi Musa boleh tahu Nabi Allah Khidir. Tentulah Nabi Musa berdoa siang malam, minta Allah tunjukkan, Allah bagi tahu Nabi Musa. Barulah cari. Kita boleh soal, kenapa Allah tak bagi tahu Nabi Musa? Dari sini tak payahlah cari susah-susah. Itu satu pengajaran, tuan-tuan. Nabi Musa pun terpaksa cari, walaupun dia berdoa, cari akhirnya jumpa. Disebut dalam Quran tadi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Tapi kita janganlah rasa, janganlah kita anggap Nabi Musa gagal. Yang diceritakan kegagalan itu betul, salah adab Nabi Musa. Tapi kejayaan dia mendapat ilmu yang lain daripada Nabi Allah Khidir tentu ada. Ya, tak diceritakan oleh Allah. Memanglah si Allah itu sebagainya Allah ceritakan, sebagainya tak diceritakan. Tapi kita boleh tahulah Nabi Musa ini orang bijak, dia Nabi dan Rasul, bersih hatinya. Dia ikut Nabi Allah Khidir ke sana kemari berbulan-bulan, takkanlah tak dapat ilmu. Betul? Tentulah dapat ilmu. Yang diceritakan itu tentang kegagalan dia. Itu penting kerana panduan bagi kita. Tapi yang dia dapat, itu Allah tak cerita. Kita sendiri dah pandai-pandai. Pasal apa dia ikut ke mana-mana pergi? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusdah. Wahai Khidir, boleh tak aku ikut engkau? Mana-mana engkau pergi aku nak ikut engkau, untuk belajar ilmu yang pernah Allah ajarkan kepada engkau, sebaik-baik ilmu. Sebab itulah Nabi Allah Khidir kata, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Wahai Musa, aku rasa engkau tak mampu untuk bersabar ikut aku ke mana-mana. Ini masa lama, bukan sekejap. Kau tak sabar. Betul lah.